näituse pealkiri on siis Klaasis südamega narr, mis on hästi, muidugi hästi poeetiline, aga tegelikult see on nagu, no, selles mõttes reflekteerib metafoori ja võib-olla seda, no kuidagi selle meie ajastu vaimu praegu, et me oleme kõik kuidagi järjest rohkem stressis ja loodame, et meile elu läheb kuidagi nagu paremaks või meile tekib nagu aega ja elu läheb kuidagi, noh, kuidagi meile kuidagi lihtsam olla, aga iseenesest nagu kõik muutub järjest kuidagi, noh, painalikumaks ja stressi rohkemaks. Et just selle ajal, kui Peeter kutsus mind see näitus siia tegema, siis ma parajasti lugesin sellise Ameerika autori nagu Lorraine Berlant raamatut Cruel Optimism, ehk siis julm optimism, kus ta võimest ongi nagu antropoloog ja noh, natuke ikkagi nagu kapitalismi kriitika või noh, ühiskonna analüüs, et tihti peale võib-olla need eesmärgid, mis me tunneme, et ühiskond meid survestab tahtma ja mida me ise endale peale politseerime, ja loodame, et kui me nüüd selle saavutame ja seda ära teeme ja meil on selline asi või selline karjäär või selline kaaslane või sellised kodu, sellised nii edasi, et võib-olla me püüdleme asjade poole nagu valenurgalt. Tihti peale see lõputu lootmine ja pingutamine nagu verinast väljast teeb need tegelikult palju õnnetumaks, et võiks et see elurütm on kuidagi nii intensiivseks muutunud ja sa mõtlesin nende maskide peale, et see narri, noh, narri müts nii-öelda ka, et me kuidagi me petame ennast või kuidagi võib-olla mingisuguste rollide võtmine on aitab meid selles ja me ei mõtle tegelikult seda üldse ka nagu täiesti negatiivselt, et see näitus ei ole ainult nagu mingi tumeldest toonid, et oh, elu on nii kohutav allkäigu trepp. Et seda ka, aga ma arvan, et selles on ka mingid, noh, mingid erinevad peidatud lugusid ja mingid lootust ja ma tegelikult tahaks, et vaata ja näeksin, noh, mingid oma lugusid, et kuigi need pealkirjad on võrdlemisi narratiivsed ka, et ma väga soovitan näituse käies võtta kaasa see leht, kus need kõik nende piltide nimed peal on, aga ikkagi ma nagu väga tegelikult loodaks, et inimesed loevad siit välja, mis nad ise, noh, et see teema, ma arvan, ikkagi võrdlesid laialdana, et kuigi lihti peal on need alluguses on juba väga mingit personaalsetest küsimustest või juhtumistest meilus, aga siis alati nagu töö käigus tegelikult muutuvad ja kõige üldiseks, et ma ei, et noh, see ei ole, et ma ei tee nagu mingit päevikut, ei pea, eks ju, oma, noh, loominguga, et see on ikkagi pigem jah, kuidagi üldine inimlikus seisund ja mingites situatsioonides kajastamine, ma ütleksin. Ja ma olen täiesti kindel, et kui ma ei elaks Eestis, ma ei teeks juksed maale. Mul tuleb, et selline natuke surreaalne figuratiivsus ei ole üldse Eestis kunstimaastikul omane. Ja ma arvan, et see on väga tunnud tegelikult selle inglise oma jutusega, et ma ei ütle hakkanud, et me mingi klassikud quote'ima, et ma mingi Francis Bacon obsessed, noh, ilmselgelt. Aga ka muid mõjutise, mul tuleb, et seal on see figuratiivse maali roll nagu ühiskonnas hoopis prevalentsem, seda näidatakse hästi palju. Selle tegijad on hästi, ma praegu tunnud viimased aasta kunstikoolid lõpetajate kõik figuratiivsed maali. Et mul on ühes kõrst nagu väga hea meel, et Eestis et, no, no, saab ka seda nüüd näidata veids on ja et ma olen väga huvitav, mis inimesed sellest arvavad. Et tahaks mingi tagasi seda retseptsiooni kuulda. See sündis sellest, et ma vaatasin Werner Herzogi filmi, meie nimi on Klaasis süda. Ja selle tegevus toimus siis 18. sajandi Bavaaria külas ja see on üks selline ennustaja karakter, kes põhimõtteliselt ennustab ühes stseenis maailma allakäiku. Eks muidugi Werner Herzoga selle filmi mõelda võib-olla ühiskonna kriitikana nagu praegu, et oletame, et see tegelikult ütleb midagi sellist, noh, te räägime, kuidas inimesed tänapäeval elavad, et inimesed sätivad, seavad ennast siin maailmas sisse, nagu nad ei tahaks mitte kunagi lahkuda või see mingi surma hirm ja noh, selline, et sa mõtled, et see elu sa jõuad nagu kõike teha ja see on kuidagi selline mingi idealismi poole püüdmine. Ja võib-olla ka see individualism, et me oleme nagu kõik juba ülbeks minu vast läinud võrreldes võib-olla varasemate aegadega, et me oleme kõik nii enesekesksed. Siis selle filmi paraleelselt, kui mul aga siis raamatud, mida minu siis mainisin ka selle Lorraine Berlanti julma optimismi, siis nende kahe asjaga kokku tuli see natukene ja siis ma olen seda narrimotiivi hästi palju kasutanud, sest minu mõttes see narrimotiiv, mulle meeldib, et see on nagu see on see kurb ja huum on nagu koos või kohati võib-olla või siis nagu, noh, ima naeruta huumor või näiteks ma näete, mulle hästi mõjutatud on kunagi sellest Fellini La Strada, ehk siis teel filmist, kus on need kurvad, sellised klooni etendaja karakterid ja nende omavaheline suhe. Ma tundub, et see Kelsomina ka suhe nende kahe meeskarakteriga sest filmis nagu reflekteerib väga palju mingid erinevad rolli, mida me võib-olla ühiskonnas nagu üldiselt inimestele võtame. Ja siis ma olen selle tõttu seda narri mütsi või selle klooni eest ja võib-olla parem kasutanud aastaid. Et mul tundus, et oh, nüüd nagu selle näituse teemaga läksid need mingid vanemad tööd, mida ma olen nagu pikemalt juba selle liini peale mõelnud ka kokku. Ja siis, et sulas juhuslikult nagu erinevatest asjadest väga orgaaniliselt läks üheks näituseks. Et siis see klaasis süda ja see narr said kokku ja nii edasi.